Olemme tullut Ipega jälleen metsä. Ja tänään on siis mitu päivä juba, või no, plus graadid. Siin on siis näha, kuidas Ipega, mis sa graabid seal? Ei ole vaja graabid. Et siin on lauad ilusti lumest puhtad. Juba ka liiv on alt välja tulnud. Ja katusel veel natuke lund on, aga sellise ilmaga, ütleme 3 kraadi sooja, siin olla päris hea juba istuda ja teha grilli ja siis vaadata vaikselt, kuidas kevad tuleb. Kuidas see kevad tuleb? Ja kas tuleb see kevad või? Nädala lõpus pidi jälle miinusesse minema 4 ja 5, siis ole näha. Prügikast ajab üle nädala vahetusest. Aga kohad vaikselt juba ootavad kevade kuulutajaid, põnevaid. Kas ka sina võiksid olla üks kevade kuulutaja? Seda me ei tea. Aga lähme vaatame ka mäe otsa. Mäe taga on ju ka veel üks huvitav maja, kus saab jalga puhata ja toetada oma söögi ja joogikraami laua peale. Lasta persel puhata puidust pingi peal ja näe, siin on ka ilusti kõik valmis kevade kuulutajaid ootama. Tundub, et kellegi kinnas on sinna ununenud. Niipä, sa tahad mediteerida mäe peal, selles mõttes, et ei ole vaja kiirustada, Ipe, on ju. Muidugi, meil on veel sita ünnid nuusutamata ja ei noh, nuusutame muud kõik asjad. Rattamees, ootame, oleme siin. Vaatame, mis rattamees teeb. Koheb üles. Ipe on kohe huvitunud. Jaa. No võt. Praegu on tegelikult selline ilm, et kui elektritõuksil oleks naastrefid all, siis kannataks praegu täitsa pulli teha küll siin taga karjääris natuke, et lumi on siuke piisavalt ära trambitud, et päris lume sisse ei vajuks ja natuke libedust ka ja tunduks põnev. Aga ei, mulle meeldib ikka sooja ilma. Kui mõte kui selline tundub huvitav. No, et siin jää peal on ilusti kelgutatud. Ipe, kas me lähme edasi? Aga jah, selline kevadi moodi tunne on juba vaikselt olemas. Nähtavasti terve märtsikuu on seda tunnet veel võimalik saada erinevates varjundides ja olukordades ja kraadides ja eks siis ole näha, kuidas või millal see kevad tuleb. On ju, hippe. Kohustuslik puu, mida tuleb alati nuusutada, on hippe nii või? See on veel kuidagi ellu jäänud läbi aastate. Kõik on seda tahtnud pikali kusta nähtavasti. On see puu ikka veel jäänud püsti imekombel. Elu on selline. Võt nii. Aga mõnus on jalutada. On praegu väga mõnus. Kell hakkab 4 saama või juba on. Ja täpselt selline mõnus, väga mõnus on praegu metsas jalutada.
ei ole külm, ei ole soe, on täpselt selline, selline hea. Ja kirge tuul ja no võt. Nii see kevad tuleb. Vähemalt me arvame nii. Sealt, kust paistab päike ja kuhu ta paistab, on vaikselt ikkagi näha kevade märke. See on tore. Äge on see aeg, kui päike niimoodi paistab. Ja koksimine käib seal päeval. Nii peab vaatama, kas me näeme rähni ka. Kus ta koksib? Puuvalt läbi. Aha. Seal. Kidura puu otsas. Kõik, kes te vaatate seda videot pohmelliga, siis kujutage ette, et te olete teie seal üleval, kes toksite oma peaga nokaga vastu puud. Valus. Vaat see on valus. Kui tegelikult ma arvan, et see oleks ka kaine peaga päris valus. Oleks ipäeva. Ipäeva vaatame, et mis kuramuse mõtted sul täna peas on mees. Johaidiin, mõtlen. No võt, johaidiin. Mingi johaidiin. Metsal on roheline tunginud läbi lume. Vat, ütleks Jan Uuspõld selle peale. Mõtlesin, et teen siit poolt ka vähe vaate. Siit on ka päris äge vaade. Tagakarjäärile ja väikestele majakestele. Ja teed majakest on seal mäed aga peidus. Väga lahe.